Salude a totus e benevenidos a sas novas de sa chida de Sardinia Post. E aberimos custas novas in contos de cronaca. Sa zustìssia est chircande a pedras furriadas chie at mortu in Nùgoro a parte 'e sero de mèrcuris a Mario Testoni, s'òmine chi teniat sessantaduos annos est istadu fintzas in sa Comuna 'e Nùgoro comente dirigente e fit a dies de oe presidente de una ditta de fràigos, su Nuraghe. Su pòberu est istadu mortu a oras de sas ses de sero in s'oru 'e sa janna de domo sua, in carrela La Porta, cun duos corpos de balla chi l'an fertu a conca. Calicunu at bidu un'òmine caratzadu cun unu fusile chi est fuidu. Mario Testoni est istadu acumpanzadu a s'ispidale ma est mortu guasi subitu, lassat sa muzere e duos fizos. Paret chi intre sa dita bi siat bistada briga manna in sos ùrtimos tempos. E dae Nùgoro andamos a Arborea, guasi a làcanas de Oristanis, ue in medas sun contra a su progetu de sa Saras chi cheret istampare sa terra pro chircare su gas. Sa sienda narat chi no b'at perìgulu pro s'ambiente e chi a donzi modu innanti de sighire in s'idea at a isetare su permissu de sa Regione. Ma sos massajos e sos pastores paris a unu muntone 'e tzitadinos non sun in bidea e an giai fatu paritzas manifestatziones mannas peri sas carrelas de sa 'idda e fintzas fatu unu cussizu comunale. Sos onorevoles de su PDL Mauro Pili e Manuela Corda de su Movimento Cinque Stelle an nadu chi su progetu de sa Saras non podet sighire e in custa idea est puru Michela Murgia. E calamos como a Casteddu po intrare in contos de triballiu. Sighit sa protesta de sos dipendentes de sa Sardinia Green Island. Sos triballiantes de sa sienda an ocupadu un'istàntzia in su palatu de sa Giunta regionale in carrela Trento. Non si ch'an a andare fintzas a cando, naran, sa polìtica regionale no at a fàghere su dovere sou. Sos operajos cheren chi sa Regione si che catzet in presse sa mandronia e chi diet su permissu a sa sienda pro fagher partire s'impiantu de Vallermosa chi produit elètricu cun su sole e chi podet dare tribàlliu a totu cantos sos noranta dipendentes chi sun in cassa integratzione dae bàtoro annos. E passande invece a sos contos de sa polìtica, su presidente Cappellacci at detzisu de che 'ogare su gàgiu de sos assessores e su sou puru. Donzunu at a leare unu euro ebbia donzi mese. Po Cappellacci est una cosa chi andaiat fata cunsiderante chi sa zente est cascande de su fàmene, ma b'at de narrer puru chi guasi totu sos assessores, 'ogandeche Antonello Liori, sun fintzas cunsizeris in sa Regione e cussu allanzu, chi no est pagu de tzertu, lu tenen sempre donzi mese ca no est istadu tocadu. E dae unu presidente de sa Regione Cappellacci e un'àteru chi l'at fatu primu, est a narrer Renato Soru, chi at presentadu Istella, su motore chi servit po fàghere chircas in internet. Po Soru est una nova chi podet dare fintzas postos de tribàlliu noos. E dae s'economia a sa curtura, chistionamos como de tzìnema. Essit Su Re de Giovanni Columbu, su film de su regista sardu est subra 'e sa vida de Nostru Sennore, est ziradu in Sardigna e in sardu, sa meravizosa limba nostra. 'Idimos si at a piagher a sa zente. E sempre ristande in novas de tzìnema, un'àteru film sardu chi est essidu dae pagu est andande veramente 'ene, Est Treulababbu de Simone Contu, chi est ziradu guasi totus in sa limba nostra. Pigamos como imbetze a Tàtari po intrare in contos de basket, festa manna po sos tifosos de sa Dinamo, chi como est prima in su campionato de sa Serie A, bidu chi at bìnchidu contra Varese. Custa domìniga sos zogadores de Tàtari an a andare a Cremona po chircare de muntènnere su primu postu. E po custa chida amus finidu, nos bidimos sa chida chi intrat.